Gabrielo Cucu Cruz, esaki ta bira di 30 aña ku bo ta partisipá na Festival di Tumba. Si bo bai bèk den pasado, bo promé be, ki bo por konta nos di e dia ei, di e tempu ei? Na promé lugá un saludo pa e televidentenan. E e dia mi a kuminsá mi promé aña den Festival di Tumba komo kantante, eigentlik mi a kuminsá na 85 komo korista den un tumba huntu ku Neem, un tumba di Gibi Doran, kla kla mi a keda kla. Anto na 86 ta mi promé partisipashon. Esei ta pega su tras. Mi ta di dieseis aña ke mi ta un kos nobo nobo pa mi riba stage i asina mi a sa di sali den e diesnan ke mi a sali riba un bon pia. Dus esei ta mi promé partisipashon, kon nan ta siña bo e tur e trikinan komo tin ku aktua riba stage. Roy Reveen tabata yuda mi hopi bon kon. I kiko mi tin ku hasi? Dus, e mi por lubid'é nunka mas. Komo hóben di dieseis aña, konta nos e eksperensia pa bo subi riba un stage públiko henter Kòrsou ta wak bo. Bo sa, mi tin un kos ku mi ku ora mi subi riba un stage mi no ta wòrdu intimidá. Mi por ta mi ta un hende mi por konsiderá un tiki verlegen den sierto okashonnan, pero tòg ri ora mi ta riba e stage grandi mi ta manera mi ke duna tur loke mi tin. Anto mi ta lag'é nèt nit, mi no ta bira nervioso òf di miedu di subi kon mi ta hasi te ainda no. Dus esei ta eigenlijk pa mi e ta manera ègt mi ke sali anto boom blas loke mi tin. Kiko ta trèk bo di Festival di Tumba? Pasobra si bo wak for 86 ku bo a partisipá te awor aki, kiko ta e kos ku ta kishikí bo pa tòg keda bini? Bo sa e echo di por komplasé e públiko òf pueblo di Kòrsou Ku un bon músika hasi hende kontentu, laga nan sinti nan bon, por baila, por gosa i bo ta trese alegria. Dus esei pa mi ta un motivashon grandi i e ta un parti di kultural ke menta un ritmo di nos puro Kòrsou. Dus mi tambe ke yuda engrandesé pa e sigui bai. Dus mi ta mir'é komo i e parti di e challenge. Bo 29 aña, kiko ta motivá bo pa kada be atrobe bin partisipá? Bon, e hecho di ku mi por hasi mi pueblo kontentu ta un temporada di alegria, dus e hecho ku mi por trese un músika ku por trese alegria pa e nan por baila gosa, esei ta un motivashon grandi. I tumba ta parti di nos kultura, mi tambe ke yuda engrandesé nos kultura i nos músika pasobra ta un Muzik ègt típiko di nos. Dus pa mi e echo tambe di por kompetí ta masha importante. Semper ta un challenge ke men tur hende ta partisipá na mes kuminsá na nul anto vota bo tin ku bin bon pa bo gana. Anto esei tambe ta un dje motivashonnan. Dus mi gusta e tumba i mi a sali den dje dus mi ta keda bai te kaminda Dios duna mi forsa i salú. Bo gusta e tumba? Kon tumba ta ta krese? Kon tumba ta ta. Fecha e prome palabranan tene ritmo, kon e kos ei ta bai? Bon, hopi bia ora mi ta kere porque men ora un komposishon ta nase, eigenlijk ta kuminsá ku un título hopi bia. Tin hende ta kuminsá skibi título riba papel, anto che ta por bai. Otronan ta haña un feeling di un melodia, otronan ta haña un un hende papia un kos, ey e koi, despues nan ta sigui borda. Ke men e ta bini di diferente manera, kada hende tin un manera di traha. Ami hopi bia e ta bini ku melodia. Ami ta sinti un swing di un melodia anto djei mi ta sigui. Dus, ya, esei ta mi estil di traha, pero tin hendenan ku ta kuminsá skibi skibi ora nan ta bon riba papel kaba nan ta bai over na melodia. Bo ta trahando hopi tempu kaba ku Ravelo i Herschel. Kon e kolaborashon ei ta bai ku otro? No, tremendo. Nos ta pasa masha gezellig mes, masha great. Nos ta komprondé otro bon. Mi ta feel nan Herschel ta e guy di. E tin un sous di dje, Ravello tin un otro mas, su sous ta mas tèknis, ke men ta bin engrandesé e muzik, ke men kombinashon di nan dos ta bira un bòm. Dus, bo mes por a mira Fally Laurens tres aña sigui Rey Tumba ku e kombinashon di areglista ei, Demi Gilea tambe. Ki nos por spera di bo e aña aki? Bon, mi ta bai ku mi mes banda ku ta GNC Band. Dikon mi a disidí forma mi banda? Pasobra mi ke demostrá ku no ta bandanan popular so por gana Festival di Tumba. Mi ta bisa e loud and clear. Anto p'esei mi a arma mi banda un tumba so. Mi intenshon ta pa yega dal duru anto hasi e kos ku mi bin hasi. Ku e korona bai kuné despues na nèt na festival su 45 aña ku ta mes edat ku mi tambe. Dus m'a bini pa mi bai kuné, manera semper mi ta bin e aña aki mi ta bin fuerte mi so ku mi banda GNC Band un tumba. Wak mi. Konta mi dje tumba. Ora mundu drai, kon e ta bai? Ki bo por kontestá mi? Ke ta lora? Sí, kon e ta lora? E ta lora rònt rònt di di solo, rònt di luna. No pensé moeilijk, no pensé moeilijk. Kon e ta lora? Poko poko. Ora un simia bira palu, kon e ta, kon e ta, p'e bira palu kon e ta bai? Poko poko. Wèl bon, esei mi tumba ta bai. Nos ta riba speed, nos ke tur kos bai purá. Anto nos ta lubidá ku mundu mes ta drai poko poko. Kon nos ke pa karnaval pasa? Poko poko. Kon e karnavalista ke baila lusi su trahe? Poko poko. Ki nos ta reklamá tur bia ora marcha djaluna na radio? Emisoranan. No, nan ta ansha karnaval, nan ke pas'é purá, laga e pasa poko poko pa nos disfrutá. Dios, ya bo sa ki bo por spera dje tumba. Bisando esei, mi, si mi kompará bisa e tumbanan di awor aki ku bisa manera un bashé di e tempunan aya, tòg bo ta haña e tumba ta den un tempo mas rustig ku bo por kana marcha kuné te den eiden bo ke bai bek? Sí, mi ke bai eiden. Mi ke bai na e tumba un tiki trankil, pero tòg un kombinashon. Mi ta kue un ehèmpel riba manera un Bruno Mars ku bin ku un estilo bieu den moderno. Algu asina bo por verwagt di mi den 2015. Un presentashon riba stage, ki bo ta e sorpresá nos kuné? Esei mi ta lag'é pa dia bo mira e festival. Ok, thanks. Danki na bo. Éxito. Carnaval 2005 Cla pa un vision.